Tu máquina suena así. Quita la tapa de tu máquina. Estos son imanes que deben estar nivelados y no lo están, por eso suena. Vamos a ajustarlos, presiona con tu dedo el imán que está más levantado, y al mismo tiempo ajusta el tornillo. Prende tu máquina y escucha, si ya está nivelada, el ruido fuerte desaparece. Coloca la tapa. Finalmente lubrica tu máquina con aceite. Y listo, así de fácil.